Sevak to Justice pu athe pi-en ponsi pini an ni 48 plengtanglo. Patumi niphai 15 arni, arni kangsam porphai 8 apor alom Rongplimplam havar along an nangpalesi ajo sangponlo. Bangso along ongdung APHLC kachinghon arat atum chetongdun pen ning pathedun lapen labangso keche kebe voter list ingthan thetik ke do or die longvak kedam ingtonte pusi klardak pen Rongplimplam ahavar arat atum aphan than pachinipon. Pini porphai 10 pen lote puthot dak pen barpon thupo puta ningjepon. Ni 48 sita council ke kuduk kujak delang di. Oh. Kuduk kujak delang, laso alam chini pame. Oh. Chiklo ejon jonni jonthom kachesong ke latum ke elam nangji dorde lang pu ke chini pame lake kecheng mata. Athema angthin kethe atum saisi mati. Angthin kethe amek jang chekrong atum saisi. Lasi seta dambom dambomlo, rat ase angtong nangthe pulo. Rat ase angtong nangdolo pulo tangte laso itum kehang kataram ke ase ke arju jokji lo lake. Jokji ase. Athe itum bang sangse dani. Kachesong bang sangse dani, lakle dani. Lakle dalo sangse dalo pulo tangte lake plengvekpo. Elam narjuvek nangkokpo lake. Lasi non tame rat det kachetu ke mepiklo, ining thepon klong pu dam anta pu ning thepon klong si pusi dambomlo. Lasi non dak tame nangtum akengri kevang pen nangtum kadokave non kangsam kechum apor nangtum tame hem methang methang asai si-o pen dak ining chipethe seroi nangji, me nangji, chok nangji pu pen nangtum kadokave kevang apot churul nangtum aphan. Labang alam. Ke non alam la dikdak sai alam ta than dekang nangji mana ho. Than. Aphrangsi ke nangtum aphan diya chohanglo. Ahokpet ke nelitum Central Committee along kedo atum si nangtum PS along punon, constituency along punon pine lam kiram phong dolo pulo tangte nelitum si nangkapangsamdun nangji atum. Seta non ke rat atum si nangchetongdun nangrinlo nangpangsamdunji aphan. Lasi diya chohanglo nangtum aphan. Oh, lapuson alam kiram phong ketang rong ko diya chohanglo. Seta isi abangke nangtum ning kethe pen do-ik tha pu abangke choningri ingtung. Ning kethe pen do-ik tha pu kipu ta athe do athema. Laso akachesong ke kapadusi akachesong pusi pulo di kadokave ta. Oh, lale kepran do pulo tangte anpar ke jok aphan ning thethelo monit atum ke pusi. Oh, kachesong along ke apor chepadamdundelo, jok na anpar ke. Hala. Kangtonlo. Hala anpar ke Sarthe Rongpi alun asonsi, amlong ate along ke bek epran cherai re, pu asonsi, anpar ke nang ta ha, nang pran cherai thek cherai non pu abisar anchotlo. Lasi nelitum ta laso alam chini pamelo. Chini pamelo. Lasi halahei hu alam nangklangrok pusita nelitum ahin pen nangkechak tekang thei ke lam detlo. Lam nangpudet seta ning oi-elo. Lake ahokpet alamlo. Ining oi rong pulo tangte lake chokchedetpo. Kachesongji aphan di, laso kemang kapaplengji aphan kithi kereng kachephere pu, pusetsi lam arju-un-e pu ke lake chokchelo mati di. Oh, kithi kereng kachephere ta lam arju-un-e pu ke kosonlo lake di. Lasi kithi kereng ning kachephere pu ningje tang ningje un-etlo ke di. Lasi lam ke arju-unlo. Lam ke arju-unlo, si nelitum ta ining alo chepon pen lahai lam ke sitame ningjedetlo. Laso alam ke ningje tangdet alam ke non ke che-en un-elo mati. Hala ke ningje-etlo. Lasi laso akeso, laso abangke kapameji aphan abangke bor-iponpo, klemponpo. Lapen neli punon, nelitum punon, non ta chok, penap ta chok, ajat apor ta chok. Me nangchok nang pu chingki chingvai nang pu tangte ajat apor choklo. Ining alo thang chibi belo. Lasi lake nai vekji. Nai vekji, pleng vekji nangtum ta ning theklong pen do-iknon. Plengji, oh, plengji. Ning theklong pen do-iknon. Lahelo ni kachiningri kangtung abang ke. Lapen itum la non foundation day ta nangdunpo. Daksi dopo, kadokave ta dopetpo. Pan si ajahak atum phone nanglolo. Itum ke lam ong ong. Foundation day nangdundelo pu atum ta dolo he. Si ning pathe thulo. Itum foundation dunde, dunde pulo tangte monit ke ning bi-ong ongpo di. Ning bi-ong ong pulo tangte itum ave rapetpo. Si ave rapet abang chokchelo. Si kadokave ta dak ke do nangpo, armu chipi-ong nangpo, itong nangpo lake. Si halahei alam abang itum kachipenaiji aphan atovar ke itum chirivek nangpo lapen chokchokvekpo. Lake nangtum ning theklong pen donon. Itum atovar chiri alo labang chokpo. Lasi lapen halahai aro pini alam abang di lake asap pini chujeng batjir ta ning binang ne. Oh, la aro alam abang he. Chujeng batjir ta ning binang ne. Oh, athema nelitum aphansi nangmathalo mati. Pini aning ke-oi pen pini klemdet na pusi nangmathalo mati. Seta labang ke kalilo. Rat aphan amekri babu nang, rat aphan aning ke-oi nang pu ke asap ta mathathelo. Lasi pini arni anta elam ik ede abang ke chiripilo. Di, pini kaningje pen rat atum aning oi meme alam ke kosonsi dak pen kebar bedetji ma aphan loksi kaita bor-ilo. Dak inghu pen kebar tanglo alam pulo tangte monit atum aning arong inangpo, di, lason si kaike ta bor-ilo. Si don atum rap atum, kartu pen chuningrilo, itum ning theklong pen le do sina. Choi di? Choi di. Lahelo. Lahelo mati di. Kachesong patuksilo, lapen si papleng vek nangpo itum. Lapen ne papleng ithekthe pu tangte itum vir si vir rapet po, beda khangyang po. Oh, lalo. Asong le vir kali, akhei si virpo. Oh, asong det kali, akhei si virdetpo. Lasi laso arpu abang ke itum si dolo he. Lapen isi thedung asat langlo neli pu abang ke. Non nelitum aphan ason son ke thedung asat langlo, thedung apurikha lo. Oh. Nangdet, nangkhei pachinghon pulo tangte nang laso alam chepangsam un nangpo. Di. Oh. Neli ta jongsi ingthin thekloi, ingsam serek pulo tangte lake neli ta chokchelo. Khei aphan kachemathathe abang lo. Di. Lasi anuttin ta laso abang ke doji, akhei longri aphan kachematha atum kaise apot, nedet longri khei apharman ke neta choklo, ingsampo pu doji, ning theklong si dolo labang ke. Lalo. Lapen non dak laso non kedambom along. Long Walk to Justice pusi pulo. Pu Karbi Anglong adang pi pu nangpachetang thaipo, amat mo nangpachedetri abang dak lo jo. La dak Diphu lo. Nangpijudi abang ke. Lasi mo hao lake chiklo ejon aphi si nangchelepo dak. Chiklo ejon ma sose chot. Ilitum labangso akemang Karbi Anglong a voter list along pen bang kona mana aso amen keche keche aso amen parok aso amen ingthan nangji pu kehang kasarlang ke ha 2016 aningkan pen lo. 2016 pen lo. Chesong angdeng angdeng dopiklo. Lapen halaso chesong kehang kasarlang ingtang kring ahut ke keklem kedamji aphan ingdeng isi hini ke kacheparjan chot seta lo. Lapen non an jongsi langdamlo pulo tangte non ke 2023 aningkan anlo, la-an ke lakha damlo pulo tangte ningkan nerkep ta keplenglo. Seta ilitum akemang keplengji aphan ke non anta angring ta avelang. Lasi non rat atum le ingsai thuji, non dak arpu along kangni atum, non pudam non nang Tuliram Ronghang ke hai sitame halaso ahut kachesong nangkecheng ahut ta alangli ke la arpu alongsi dobomlo. Anu kaprek le kangni ta kalilo. Non anai ni bomlang. Lasi rat le ingsaiji pusita rat kangsai pu ke ha hako ahut ason kachechok kachetheng kali dalo non ke. Rat kangsai apor ke lake election ahut helo. Halaso si chok ma chokche ma pu kangsai ke halaso ahut helo. Seta non ke kedamtang ke kangsai angdeng ke pali mudalo. Anke non kangsai thulo ke mo 97 an angdeng an le. Seta halaso arni apor nanglele sek sitame ilitum ke chak tong le kimi ta di. Itum isi angtong achibi nangkok ilitum akemang aphuthak abang ke thanbom nangkok lapen rat aphan seta laso alam ke pachinibom nangkok. Non akai ke digital akai lo. Internet si ot rem lo puvoiphit seta rong penang adin ke lahai hui alam kele ni ta dolang. Lahai hui along keleji aphan kethan kepachini pamni ta arpu ke ilitum alongsi dolo. Lasi non pini arni itum kachesong ke otthip nang korling nang labangso akemang chunvek nangji plengvek nangji pu aphan abang. Kemang athedung lo, lapen kemang thedung lo pulo tangte anam aso dak lo. Hala ahormu pine kenam asonsi, ahormu nangme-ong anam nangso-ong lo. Lasonsi non ilitum akemang ta anam so dak lo. Lasi la anam so dak pusita ko-an anam so lo la. Tu det na la lo ye. Iri ma kenangji, ithik ma kenangji, kopilo nangji ke. Tudet na, seta laso kemang chun nangpo. Pirthe along lason sai silo. Isi akemang kapachunji aphan ke lake anam ke sodak hangyang lake. Non halapu West pen pu vang. Hai. Along pin along sitame la Tibet alam si pangbar damlo, isi example en damlo. Kachesong apudimo pulotangte athema labang ke thekdun longphrong, arjun longphrong example pin damlo. Manipur along kachesong apudimo. La AFSPA pu aron dodo, thihek mati kudamlo, AFSPA pu aron ke lapuson lo ho. Henopik. Dak Karbi Anglong ta nangpilo. Dak North East angkang an ke laso AFSPA pu aron ke nang-arvak krailo. AFSPA pulotangte, kopilo, joike alam pen chethanlo pulotangte, police army atum aphan jakong akele kepi access tu he. Akele pidet. Kopilo ajakong akele pi ke. Neli ta police lo army lo pulotangte, komat nephan arlo kedo asong amonit pu tin kok chotlang de ho. Thang angthek angthek tin lo tin kok chotlang. Tin kok ta neli ke apop longlo. Neli apop sita neliphan ke court ta nang sai nilo la lo yo. Jakong kepisi. Amat laso aron langno ajoine pen Manipur along ke penang an ariso ejang aphan ke police army atum ke apathi tapik. Thangbak bere pu pathi atum. Anpar ke mek langno pen no langno ta jam pilo dak. Lasi non ta tum ta nimarli atum ta do chethan par pu alam muthe kachesong alam chethan nangkoklo. Lahai alam kilit pik ajoine hadak ke Manipur along ke so-arlo la ipai purun atum lo. Latum si thurpak si. Hadak chesong dutlo. Peri ani pen chesong dutlo. Lake non ta Israel atum theklong ke. Laso ajan theklong non ta. Chesong dutlo. Pi apotlo. Monit si chita barelo, pa chita barelo. Lahai hui ke chak un-e pen aphi inut so-arlo monit aphan chesong thulo Irom Sharmila. Irom Sharmila pu arloso inutvet nangbar phutlo, chesong dutlo. Ningkan 17 an choche. Ningkan 17 de ho. Arnisi kali, nini kali, ningkan isi kali, ningkan hini kali. Ningkan 17 laso arloso an chochedet. Laso angbong ke la anokan along pen la alang ahormu lo si tungtung. Sarpi rulo. Penan kedo ta non het la ningkan hini kethom aphrang si penan dolang. Monit atum kapadok, kapadok, kapadok si aphan penan padolo. Akai isi ke lake hala amethang arat aphan alongri aphan si chipidetlo. Ningkan 17 chesongdet pen pirthe along chethang.